Nah. Kena jawab. Mendukung kan? Mendukung, mendukung. Kira-kira PDIP nyan rela atau tidak rela jika PA itu menang? Secara koalisi rela. Secara koalisi rela, tapi secara batin? Terserah. Apa cit? Saya kan hana meuhuköm batin, Bang. Orang nasional tidak mungkin rela bahwa partai lokal kita itu menang. Ini contoh yang Bukan masalah perpecahan, nyoe masalah lagèe haba gubernur peugah, lôn dan nyoe bak pribadi, Bang. PDIP mendukung Mualem hana? Nah. Kena jawab. Mendukung kan? Mendukung, mendukung. Kira-kira PDIP nyan rela atau tidak rela jika PA itu menang? Secara koalisi rela. Secara koalisi rela, tapi secara batin? Terserah. Apa cit? Saya kan hana meuhuköm batin, Bang. Orang nasional tidak mungkin rela bahwa partai lokal kita itu menang. Ini contoh yang lain, Bang, yang mudah datang ke dalam pikiran saya. Aceh Utara dan Tamiang. Ketika orang ini berkoalisi, ya berkoalisi, jadi tong kosong. Kan benar? Karena, Bang, dalam politik, gusuk bahu, top orok likot, itu biasa. Indonesia belajar politik pada Belanda, FID Impera belajar perang pada Jepang. Itu jelas. Ya, betul lagèe droeneuh peugah, termasuk tim pekerja, Bang. Tim pekerja, kerja keu Ombus pilih Mualem, kerja Mualem pilih keu Ombus. Itu biasa dalam hal politik. Tapi tidak umum politik, Bang, memang dinamis. Uroe nyoe tajan tanyoe tingoh beungoh kakon, uroe nyoe tajan tanyoe tingoh tip mantong cit tajan tanyoe. Iya, ikheun politik dinamis inilah. Betul, hana salah. Tapi na cit nyang berprinsip, Bang, nyang hal-hal lagèe droeneuh peugah, hana semua masyarakat atau semua pendukung hana. Jadi, andai kata meunyoe na semua masyarakat istilah jih, bandum pemikiran lagèe nyan, untuk apa kita bikin dua kandidat harus ada 01, 02? Memang istilah jih bandum masyarakat ka pro bandum. Keupeue dek peugét, istilah jih, 01 PS 02? Ya, kan nyang secara ilmiah akal sehat, nyoe tapike lagèe baru bunoe. Bukan nyang pembicaraan tanyoe, Bang, dah. Pembicaraan tanyoe atra nyang tapeugah nyoe, phon nusuk kiri kanan, keumanan. Untuk mau melihat siapa potensi yang lebih menang, kan nyan. Fokus pembicaraan tanyoe. Jadi, maka dari sinanlah enteuk baru dikeluar hasil dari prediksi cut abang. Ketika kita membicarakan bahwa lagèe barang, oh, berarti ketika nanti orang nasional yang berkoalisi bahwa istilah jih diberi dukungan, diberi ini lagèe barang, berarti akan ada efek ini, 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 maka muncullah prediksi bahwa, oh, kemungkinan tidak akan menang, nyoe. Oh, kemungkinan akan menang. Maka ketika kita membicarakan latar belakang jih lagèe baru bunoe, efek-efek jih dari pane lagèe baru bunoe, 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 maka muncul hasil prediksi tersebut. Betul. Meunyoe hana takaji kedalaman jih sampai keunan, dari mana muncul hasil prediksi nyan? Ya, berbicara efek, abangku, di kedua kandidat ada efek-efek yang abang bicarakan. Meunyoe hana efek, bukan politik namanya, tapi lagèe haba ruga bunoe, filem Indosiar. Dan ketika taterapkan efek-efek nyang droe peugah, ketika taterapkan di lapangan efek-efek nyang lagèe droe peugah, kedua belah pihak ada kemenangan. Nyang nama jih ka diterjun bak politik, kedua-duanya mempunyai efek, kedua-duanya berbasis kemungkinan kalah dan kedua-duanya berbasis kemungkinan menang. Betul. Ya, kan. Cuman di antara dua nyoe semuanya yang terbaik, namun di antara kedua nyoe pasti ada kalah dan menang. Kenapa terjadi antara istilah jih lagèe baru kalah dan menang? Maka keluarlah kajian tanyoe karena disebabkan dan akibat. Apa sebabnya dan apa akibatnya? Ya, jelas. Jelas, Bang. Ya, dalam kan hana meleset, betul. Cuman sesuai pih ngon droeneuh peugah, tidak ada dalam satu pertandingan dua juara, kan meunan? Meunyoe na. Ya, kau betul. Menurut droen, ho menang? Kalau menurut lôn, Bang, menang 01, Bang. Nyan nyoe pendapat beda-beda, bunoe Bang 02. Dan lôn peugah 01, tentu timbul alasan jih pakon. Kon meunan? Ya. Alasan nyang pertama lôn peugah lagée haba peugah bunoe, yang bahwa saji orang masyarakat sekarang menengok contoh yang alah sudah. Saboh, lagée haba peugah bunoe. Oleh nyan yang kedua, orang sekarang tidak lagi menengok ke latar belakang masalah diak peubloe perjuangan, masalah peubloe jih nyoe, masyarakat sekarang udah cerdas. Dan yang poin yang ketiga, kaum milenial sekarang lagi. Kiban? Ka beutôi ka lôn peugah, hana lé. Dan kaum milenial sekarang, pemilih-pemilih cerdas sudah tahu politik. Oleh nyan, walaupun dai peugah lagée haba peugah bunoe, mungkin sebagian ulama itu pecah, iya, hana mungkin ulama nyan bisa bersatu bandum. Tapi yang nama jih Aceh nyoe tetap identik jih dengan keagamaan. Jika sudah ulama berdiri di suatu barisan, walaupun dalam 10 droe ulama, lhée droe diplueng ho laén, meunyoe ka didong lam tujoh droe nyan teuk istilah jih, insya Allah, lagée haba peugah bunoe. Karena Aceh nyoe cukup identik mantong dengan agama. Oleh nyan poin yang terakhir yang paling nyan lagée haba peugah bunoe. Walaupun partai-partai besar nyan berkoalisi dengan partai lokal, pihak nasional nyan, pihak yang mempunyai partai nasional nyan lagée haba peugah yang berkoalisi dengan partai lokal, takkan rela dia istilahnya partai lokal itu menang. Nah, lagée haba peugah. Nyan terbantahkan, Bang. Yang pertama, terbantahkan dengan perkara ulama bunoe. Ya kan? Ulama masing-masing ada fanatiknya, orang-orang ulama atau Bunoe ka lôn koh masalah ulama nyoe. Meunyoe na lam 10 kadang bak ho laén diplueng lhée droe tinggai tujoh. Hana empat lom droen. Assalamualaikum. Ya, lupa, Bang. Tapi lôn nyang hana setuju analisa droeneuh, nyang hana setuju ketika iplueng droeneuh tujoh rot di lhée. Nyan lôn kureueng setuju, Bang. Takoh dua, takoh dua jeuet cit dah bagi dua aju 50-50. 50-50 dah peugah aju, cocok. Agar mangat adil lagée haba peugah bunoe. Enteuk dalam takoh dua 50-50, enteuk ho nyang ulama nyang leubeh le pengikut. Tinggai na tacok. Nyan tasudahi ju 50-50 bèk melenceng, teuh salah persepsi nyang dua terhadap ulama. Ka meunan? Kemudian berbicara dengan Parnas. Nyan tinggai ramé-ramé pengikut awak nyan. Hana diingin menang. Tapi neukalon realita uroe nyoe, Bang, yang terjadi di Aceh. Parnas ingin cit Parnas nyoe dimeungon dengan Parlo setulus hati supaya cok keuntungan di pileg-pileg atau di tahapan pilkada pileg singoh. Contoh, awai Demokrat. Payah tup mi di host. Mau Bang Nurdin noh hana marit. Lanjut Bang Nurdin, 02. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem keu rekan syedara banmandum nyang na bak rumoh nyoe. Jadi, bak ulôn tuan leubeh lôn peumulia ilée rakan-rakan politik nyang keudua. Sabab bansa Aceh akan kuat, akan kokoh apabila geutanyoe saling meuhargai saling keudroe-droe. Ka meunan, Adun? Nya, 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 nya. Jadi, uroe nyoe lôn nyang jeuet lôn peusampaikan prediksi lôn secara pribadi. Assalamualaikum. Hana lôn libatkan uroe nyoe si A atau si B. Pendapat masing-masing, kan? Jadi, bak uroe nyoe, mengenai hal politik, menurut ulôn tuan, kacamata ulôn tuan memandang, le keunggulan 02. Nyoe tacok di sisi politik. Bèk tacok sisi agama. Ateueh salah tanyoe ateueh, tapeubloe-peubloe ulama. Jadi, uroe nyoe partai berkoalisi nyang ka jelas ilèe 02 terbanyak. Nyang ka jelas, partai berkoalisi nyan, walaupun tidak 100%, semua harus bekerja sesuai komitmen politik. Nyang keulhèe, Mualem juga mempunyai hari ini organisasi, adak pih hana meusaboh 100%, organisasi nyan tetap mantong tersusun dari tingkat kampung sampai tingkat kota. Nyang keulhèe, tim relawan seluruh Aceh ada dibentuk. Nyan menurut sisi kacamata lôn memandang. Tapi walau pih meunan, Allah nyang leubeh mengetahui, ho ateueh nyang meunang, ho nyang talu, nyang pasti dua-duanya bansa Aceh. Jadi, menurut bak lôn, pribadi lôn, apabila pih geutanyoe ragu, uroe nyoe taistikharah. Oh hana taistikharah, hendaklah geutanyoe, tanyoe tajak bak ulama nyang terdekat bak geutanyoe, talakèe peutunjok. Nyan mungkin hana salah menurut pribadi tanyoe masing-masing. Tapi meunyoe tameuhujat, tetap ada nyang salah, sebab tanyoe serba kekurangan. Nan bak lôn teungku-teungku meutuah. Ho ka Bang Jabal Harun, noh? Nyoe kamoe-kamoe tabi peugah haba, enteuk ka tanyoe-tanyoe teuma. Tabi nyoe Bang Nurdin lah. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi. Oh, ka puléh. Na lôn, na lôn. Na ketua perjuangan Umbus. Iban? Na ketua perjuangan Umbus.